Wo seid ihr denn? Ah, der steht ja wieder auf! Jetzt ist er weg! Ne, da ist er noch! Fuck! So! Wo ist hier der nächste? Der dürfte definitiv erledigt sein! Der auch! Hallo! Ey, ich komm hier gar nicht weg! Aus dieser... Ach, da oben! Noch irgendwo einer? Da! Da! Und da! Hoppala! So! Einer ist noch übrig! So, wechsel ich mal schnell zurück! So! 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 Oh, Lamar! Hey, da ist LD! Hey, Lamar! It's me! We're getting out of here, dog! Oh! Fancy seeing you here, motherfucker! Yeah! Huge coincidence, huh? Come on, man! Ja! Immer mit der Ruhe! Ich muss hier erstmal ein paar erschießen! So! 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 Deckung! Nachladen! Und... erschießen! Da kommt noch einer! So! Fuck! Fuck ey, die haben mich erwischt! Oh! Du mein Gott ist da! Sch! Psych! Oh! Zwei Stück noch! Da ist Nummer 1! Nummer 2 Ah, komm wir nehmen das Auto hier 9 Kilometer jetzt fahren Den ganzen scheiß Weg zurück Fuck, wo bin ich denn jetzt hier? So Ah, hier muss ich durch Da will mich das Navi verarschen Hier hoch Junge, Junge Was ist das denn für eine Straße? Da ist der Tunnel wieder Wenn er das ist Ui Oh, zum Glück Ich, Michael, Trevor Wir alle kamen hier um zu helfen Die Unholy fucking Trinidad Ballers beware Wenn diese Fools rollen zusammen Du schuldigst von Michael und Trevor? Was passiert mit mir? Und du schuldigstern? Das ist das Das ist das Das ist das Das ist das Hupala! Tut mir leid. Jetzt gehts wieder ab auf die Bahn. Besser ist das! Du hast mir die Vorfahrt genommen, du Dreck-Sack. Ja, ja. So, jetzt müssen sie uns zurückkommen. So Stress sendet dir raus, was sie tun hat mit dem Kuss-Deal. Dann kommst du auf und sagst dir heute. Ja, dankbar. Mann, es wäre nicht das gleiche gewesen, wenn dein L.D. nicht hier rausgekommen. Und der FC nicht hier rausgekommen. Weißt du, was ich spreche? Mann, ich weiß nicht. Gib mir dein Ferrari. Oder? Lambo? Ferrari? Mir egal. Mann, das war lustig. Mann, das war lustig, n***a. Don't tell me, du hast nicht Spaß gemacht wie wir in der Zeit haben. Es ist nicht mehr in der Zeit mehr, Mann. Aber es fühlt sich wie es war. Okay, Mann, es war lustig, zu retten, dein L.D. nicht mehr Zeit. Da geht's. Das war nicht zu schwer. Du solltest gesehen dein Gesicht, als ich in kam. Du warst wie, shit, shit, shit! Hey, shit, Mann! Oh, bullshit, n***a. Du besser check die Dramatoren, n***a. Du wahrscheinlich schickst dir selbst. Fuck you, man. I don't care, if I die. It's a compliment, if they send an... Oh, Mann, was haben die sich dazu... ...erzählen? N***a, you didn't look like they was paying you no compliment, n***a. Musta just called a glimpse of your ugly ass. N***a, you think I'm some angel come to take your ass somewhere you never going to. You pray to your white man God, homie. I'm going to the great plan beyond where the buffalo keep on roaming and the little squall bitches want me the nut on their face all day. Bitch, please. Oh, bitch, please. So, gleich bin ich aber zum Glück da. So, da bin ich. Guten Tag. Welcher Seite willst du rausgelassen werden, hier? N***a. N***a. So, I guess... I guess what we learnt is... N***a, don't think it ain't no fun to be half fucking with the homies, n***a. You feel me, my n***a? Yeah, I guess you can look at it like that. Hey, but on some real s***, my n***a, uh... You know your n***a out here doing B.A.D., man. Why don't you slide me a few dollars or something? You know what I'm talking about? It's hard out here in the set. Oh, s***, my n***a. That's nothing. Shit, n***a. I know you done went all Illuminati and s***, you know what I'm saying? Leaving the street n***as in the back, but... Damn, man, uh... Way to keep a n***a down, my n***a. I mean... Thank you. I guess... Payment for all the work a n***a put in before you getting them cars and s***. You know what I'm talking about? Give a n***a just enough money to get him a... Little 40 ounce and a bucket of chicken on the way to the poorhouse, huh? Man, don't be like that, dawg. Cause number one... I never got paid for them motherf***ing cars. Number two... I saved your motherf***ing ass. No matter how many times you and that tiny motherf***ing brain of yours are trying to get us killed, I saved you, dawg. Man, you supposed to, my n***a. I thought we was homies for life. Me too, but I thought we was trying to get out of this bullshit. You living a fantasy, homie. The best thing you can hope for is a big turnout for your motherf***ing funeral. N***a ain't nobody coming to your funeral. What? Man, what about all the motherf***ing times I saved your life, homie? What about that? Oh, thank you, homie. Thanks for leaving your n***a in the backfield. You know what, my n***a? If your ass can just act civilized, you would get some work. But instead, you wanna be this game-banging mad dog and asshole. Oh, my bad, Mr. Gold Card. Excuse me, sir. Thank you for helping out a post-free n***a like me, sir. You can go now, sir. Thank you. Thank you. Thank you. Nigga, who you think I am, n***a? Well, f*** you, Lamar. Nah, f*** you, f*** n***a. I thought we was homies, n***a. But that's some shit that just got past you, my n***a. You know what, dawg? If something good comes up, I'll hit my dude, man. Chill out, alright? Yeah, whatever, n***a. You just hit me when you find out what the true concept of friendship is, n***a. We came from the sandbox together. I know that. I got you, dawg. If something good come up, I got you. Yeah, whatever, n***a. I'm in a turf, n***a. If you remember where that is. Oh! What's up, playa? Hello, Franklin. Man, I don't know y'all. We done, man. Hey, we ain't done yet, homie. Not yet. Nearly. Man, what the f*** y'all want me to do? Kill the president, fuck his wife or something, or invade some f***ing country. No, no, something more sensible. Something that's gotta be done. Hey, when the timing's right, you're gonna take old Trevor and put him out the pasture. Oh, me. Michael will be sensible, but Trevor... Trevor won't be. Trevor is a liability that none of us can afford. Man, Trevor saved you. He saved both y'all asses. And it's unfortunate. Hey, when we give you the word, you're gonna do this thing. Man, get Michael to do it. Me and Trevor cool, dawg. Michael can't do it. Trevor won't let him near. That's why it's up to you, homie. Fuck. Hey, who is that? Nobody. Don't worry about it, nigga. Hey. Flossen ass nigga. So. Umdrehen. Gib mir mein dickes Auto. Ah. Speichern mal. Alles klar. Bestanden. War silber. Treffgenauigkeit. Kopfschüsse. Missionszeit. 27 Minuten. Alles klar. So. Jimmy. F. Mein Vater ist also doch kein Kompetitor. Komplettes Arschloch. Ich geh zur Premiere seines Films. Toll. Wollen wir mal auf die Karte gucken, was wo anliegt. Michael hat ne Mission. Sonst gibt's nur diese ganz kleinen Nebenmissionen. Dann wollen wir mal rüber rutschen zu Michael. Hier. Jo. Er hört wieder Musik. So. Moin Digger. Dann wollen wir mal. Was ist denn da neben für ein Laden? Anziehsachen. So. Wollen wir mal in den, äh, zum M fahren. Zum Michaels M. Ist bestimmt hier Sachen kaufen für den nächsten Überfall oder was auch immer. Wollen wir mal in den, äh, zum M fahren. Ah, für fuck's sake.